বাড়ি কোন জায়গা তখন আপনার কি কইতাম আমরা কি কইতাম তুমি কও দে হেডফোন শুনো কেন নুন খানো বনা ওই কো জায়গা নে তো বলতে গেছে সকাল সকাল বিনি রিস না কেতে কই পোলা বা বড়নি ভাই এ পালনি ভাইও বাংলাদেশ কাল ফাই বড় চলেন চলেন ইন্ডিয়া ও চলেন আপনার বাড়িতে একটু দেখতে আই চলেন Tini serang sanle phung asiri siri jorawo Komolpur bekhasteni bad khaule amchayo Khoroksa borok mokhang sinia nugyano asumsa nugui Boni sini mungsungkhe Mungsa kok sana nailia ngmabai Kamini lukorok wanama kirimawo hablejak Paithago jaikhe cher sini cherei Boni tongthai nogo thanglaiei Boni thani documents naina hani sankhe phunugui manliya oborok Paithago amchani nai muthang habanogo kok mano rohorjago Abuni yagrota mungkha khnai di boroni kutino chini mangtliwo Tini aham kha sini batkhori elakawo ang phongphajing ongkhor ka morning walk khainai hinoi gata sujawo inke ekta ochina borok malaikha abahai 4:30 rokni gothana achuk ke para to onek kisu mani rok kumai tongo sikok rok te korok phai tongo kama kana hine bonang at kasa nugoi dadu ni nok bojaga noi sungkha bonang Sungman pore bo sawo ui kina hino sawai khali sekonga gong ke tonggadi kita kok sakana mane khali khaprum bobo khal khalai thango ka ang bono lomkha video camera khai bono lomoi taranga ang ko bono sungkha ni nok bojaga ang ka bo sawo rotis ni nok bumung saka e pore panna ni bumung saka ang ka are oro to borok simisi oro ta ani para oro to nung no ang wa sabo nugya ko kono dino bo nugya ko ang ni nok bojaga ang ka kana rong ni chokduri bumung chisini no o par kana kene wo chokdri to ke bo uttor dimaya uttor dimaya hingke no nungano ekam khade nungano nok phurungdi nini nok bo jaga no nang bisas khaya hingke bo jaga chuku hapka angka ang obo samni no hingke bo phurungmaya suja ayang thang kaisa nok hapka last ni o jaga habai bo ano habai thangka nok bisingo hingke o jaga ni kaisa borok nok malik phaika nok malik no ang phayoi sungkha je bo sabo ke bo chao obo o jaga ni no Baba je ani kukui ani dada ahai bo saya do e pore keno bonang sungka thik ase boto bojan hapakya nung bono banchi jina phokno banchi na boga phono bojaga hapkana ge thik ase nung bono sungdi e bini aadhar card I card ration card phon phurongthu boje india ni baba phurongthu ge to kono bezal kore ge borok phurungmaya ongai borok phun dokha ya obo o jaga ni master phakya o jaga ni wansa borong ni wansa ni master phakya bihek busai phayoi sunbaisi sunosi kode norok sanai sabo norok ongkonai sabo e pore member da ongkha na podon da ongkha bo sini yang to sabo tam chai tongkha bo semia political e pore borok phayoi sunosi kode krang thongo norok sungnai si sabo mojin phayano mojin phaya norok sanai si sabo er pore police rok phayka sini gramba phayoi si sunosi borok no sungnani klayoi borong ni check khaina kalayo sunosi ulta songhani busani ungoi se sunosi ulta sungo je aadhar card bojaga norong ni I card bojaga norok bahage phakya sunosi ulta police rok suno sungkha he taisa sarego suno police rok thanao si ulta ni hinu borong sa borok je bangladesh e phaine himani borong ni no si sungna kalayo ulta suni uporo si attack tini rukobasro kicha obonoti kok eglaye salai tongmano ai tei sarai tong nung abono tui tam sanai ba tam saiman ka sagari bo khatar hastin da phajak sagari borok to khatar hastin no phajak tike pan kaisa khatar hastin no phajak chung saimano ke bong bumungoi chung suyoi thanabo patoka angkai e poribo action naiya angkai chung bongno lukhainai chung kunu phan maiya hijo Angke chung ai noi thana dikha thana nibo kono action nya dui bar disun ngoi bumung tangoi dikha bong bum angkai tini charero sinia ngoi bongno summan nung boroni hinoi angkai bon hani to kuta kuri aadhar card I card kuta kuroi angkai nung phemai koi bosorong ka angkai 10 bosorong ka incha angkai borok phai sungo akonoi nogo phai sungka bunga I card aadhar card kuri bor phungna naya bongi bor phungna sa phone khai je unga chairman podan jot na hawai podan ke kuri chairman tongo
ओमफ्राय मेम्बार दङ चेयारमेन आबर दङ बो पार्टीनि चेयारमेन फाय आबोथ' बिजेपिनि मिनि मुंसागारि आंबो मुं सुरेन्द्र देब बर्मा पाटखारि चौधरी